I made new account is Gamajo. Let's play Stick catch around. Birds. Let's play bear hunt. Some Let's play arms. Magic trick game. Ready, Cosmo? Ready, Wanda. 1, 2, 3. Wow. It's Vanilla Frosty. Let's drink. Okay. Don't click. OMG. 404, not found. Let's fix it. Not found is didn't go download game. Look out! I had a train of thought was careening out of control down a raging river of death. Like that would ever happen. It could. The Emperor's New Groove. RGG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 
I'm bored. 100% real cheese taste explosion. The end.